Ukuvulwa kwelwandle bekulindwe ngamehlo abomvu emva kweyure nje kunyenyiswe imiqathango abantu baphume beyokuzonwabisa elwandle namhlanje. The conditions are really good today. It's a great day for them to have lifted the ban because people were able to get out and partake in this activity. Bathi le miqathango ebibekwe kwilwandle nakumabala kawonke-wonke ibinzima nasebantwaneni nanjengoko bebengakwazi ukonwaba ngokukhululekileyo kweziholide zehlobo. Lo mqeqeshi uqeqesha ulutsha oluphuma kwiilokishi ezikufuphi apha uthi ngoku uza kutsho aqhubeke nomsebenzi wakhe wokuqeqesha ulutsha kwisurfing. It has had a big hit on our kids because I started seeing them going back to the corners, gambling with the dices and things like that, and those are the kind of things I want to keep them away from. Nanjengoko zivuliwe kwakhona ilwandle, imiqathango yokhuseleko isabekwa phambili. Social distancing, the mask and the sanitizing is so important. Abasemagunyeni kwiphondo bakwamkela ukuvulwa kwelwandle noshishino lotywala kwaye bathi oku kuza kunceda ukuvuselela uqoqosho. Babongoza uluntu kuba luthathe uxanduva ngempilo zabo. For me, the best is that we are moving forward with that balance between lives and livelihoods. It's always got to be about that balance. So, of course, what we asked for was, opening up our beaches and our public spaces. We pushed for the curfew of 11 o'clock, the alcohol sales to be open again, specifically with the impact on our wine farms and the jobs. Le nkulu baphathiswa ithi wonke ubani kufuneka adlale indima yakhe ukuthintela ulwasuleleko ngentsholongwane ye-corona.